20. 10. 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1. Stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 26. 36. Już masz minutę 30, także bardzo pięknie, nic się nie dzieje. I 2 minuty. Dwa 30. To tak szybko nie. Pokaż palec jakiś. Dobra. Masz 3 minuty, do tej czwórki spokojnie dociągniesz. Nic nie tylko ten makaron, niech on sobie leży. Tak. Rozluźnij się jeszcze spoko, wyjdziesz jak będzie twój czas, ale na pewno nie jest to teraz, jeszcze 3:15. Pokaż OK. No, jest świetnie. Na 4 położysz ręce na ścianie i się wtedy zastanowisz. 3:30. Jeszcze się rozluźnij, nie napinaj się tak. 3:40, pokaż OK. Spokojnie, zaraz będzie czwórka. Poczuj sobie tą ścianę. 3:55. Powolutku. Prawa ręka OK. Jesteś po 4 minucie, ale nikt cię tam nie zniechęca. Lewa ręka OK. No i 4:10 już mamy. Każda sekunda to jest, wiesz, twoje. Pokaż obie ręce OK. 4:17. No, całkiem ci dobrze idzie. Na początku to tak nie wyglądało.
4,25, lewa ręka ok. Teraz pomyśl o procedurze, jak będziesz wychodził, co zrobisz. 4,30. Pamiętaj, okularki ściągamy, prawa ręka proszę. Dobra, 4,37. No walczysz, ale teraz już cię skręca mocno, więc się zastanów. 4,42. 4,45, lewa ręka ok. Obie ręce ok. 4,50. Czas nie jest najważniejszy, grunt, żebyś fajnie wyszedł. 4,55. Dobra, wychodź już powoli. 5 minut. Wychodzimy powoli. Okularki. Pokaż ok. Powiedz. Okej. No widzisz, tak to źle wyglądało na początku, a tak dobrze poszło. Oddychaj. Jesteś kurwa magiczny. Bo naprawdę, po prostu masakra. Widziałeś jak mnie wyginało. Nie, to w głowie było wszystko. Jeszcze momencie. Ja spokojnie. Cóż za precyzja, osiągnąłeś wynik dokładnie tak jak poprzedni zawód. 4,50. A nie, 5,02. Tak? Tak! Bardzo gratuluję sam sobie.